Extra. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, the challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival. The challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle won for glory. All our brothers in arms feel the fire. one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the fray, but we'll survive. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. We're on top. Take one step for the jump. The battle, one for glory. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Extra action game. Eksklyuziv. Anime Gaming hám bir komanda Gazreti SF. Sonı kóriw kerek. Да. Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Так, prakta bolsa kesh bolsa hám baslap aldıq. Zat toqtatpadıq, jigitler. Toqtatpaǵanda shúkir. MG bul jerde Kobay. Mersi. Minus. Так, 13 игрок minus. Aura. 13 kladr házirde. NX, barlıǵın kórsetemiz, jigitler. Fight bolıp atqan jerdiń barlıǵın kórsetemiz. Aura. Nok. Sasqın Gafa. Bolıp atqan jerge kirip keliwde. Kovboy. Sunsetimiz. Да, Sunset, quwıp atsın ǵoy. Так, Hurricane. Mına 20 komanda, 62 игрок. Так, jigitler. Qızıq oyın bolıp turıptı. Komandalıq oyın. Так, общагада kimler bar? VIP klan игрокlar, jigitler. Hár dayımǵıday. Aydos, TRX, Closer, Eldos, mında VIP klan игрокlar, jigitler, bul jerde. Bul jaqta Tilewmurat baqlawda bárin. Давай, давай, jigitler, qollap otıramız. Layk basıp, gúmbirletip taslayıq. Da, 1337, Egze bul jaqta. Choza, Paxan. MG, Only King, Fazer, Sapar, по-моему, onıń atı. Da, bul jaqta internette de. Так, NX, jigitler, sizler sorap atqan NX bul jerde. MG ge qarsı. Reflex. Da, birge bir jaǵday desek te boladı. Komandalasa uzaqta. Da, bilip qoydı. Fazer, Reflex toqnasıwı. MG me NX игрокları. Так, komandalasa jaqın arada kelmeytuǵın uqsaydı. Da, minus. Shárt emes eken. Bunda VS. Da, VIP klan игрокları ne istep atır bul jerde? Общаganı tazalamay bánt, bosap atqan joq ulıwma. Da, Aydos nok eken. Al, VCF игрок bar bul jerde, Akiyala. Da, ol da minus. Bul tárepten. Так. Sasqın Gafa. Так, 13 klan menen birge de, 13 игрок bul da. Egze. Ya, VG, Sunset, mınalarǵa qarsı. Так, Phantom. Phantom, Phantom, Phantom. Da, sol Rich penen birge. tolıwda. Da, bul jaqta Solo Rich. Da, Phantom bul jerge bastırıp keliwde. Viresus Gaming Roka. Saska adaslar Tema Fantasy Roka edi. Házir de 13 penen birge. Da, bir ózi. Járdemshiler bar Phantomǵa. Solo Rich, da. Joq. Da, Nurpo, KRS. Biyikke bir jaǵday. Da. Minus. Solo Rich. Bir ózi. Bizde ERK ruwxların kórip turmız. Sancho bar bul jaqta. Egze, ERK. Jáne bir komandası. 13. Ol jaqta Demo of Hunters. Hanzo, Fak, Ilham, Smoker. Bizde. Tak, Smoker. 13 klanı, Demo of Hunters. Bul jerde Ilham nok. Alvar Smoker me Hanzo. Tak. Kenzo, bul jaqta Kaptain, Shutnik bar. 3-ke 3, jigitler, kúshler teń. Da, War Smoker granataǵa shıwdı. Da, keyingi xayeler ushıp kiriwde. Fak nok, Shutnik tárepinen. Minus. 13 klanı gruppa tárepinen. Demo of Hunters minus házirde. 13:37. Aha. VG 13. Qızlarımız bar. MG, VCF, VIP bar bizde full. ERK, tak. Egze, jigitler, házirde Egze men Erkinniń toqnasıwları kóp bolıp turıptı. Oǵada qızıq bolıp turıptı jáne. Minus, minus emes, почти nol, jigitler. Egze Vero bir kózi. Yarkiy ruwxlarına qarsı házirde jolın jawǵan, bir ózi bolsa hám qarsı kórsete alıp atırıptı. Álbette, qıyın. Da, jigitler, pragımızda kúshsiz komandanıń ózi joq, barlıǵı kúshli. Da, Jasurbek, tak. NR, NKK, MG. Da, Shaxımbek, чё там? Qashan qala aldı? Toǵız kill. Jigitler, hayranbız. Qayda turıptı? Da, fight. Sancho. Enkiyas penen birge házirde bir ózi qalǵan. Ya, házirde eń kóp kill qıla alǵan igroklarına qarsı bara turıptı, Yarkiy ruwxları. Da, Shaxımbekte toǵız kill. Soǵan jarasa qarsılıq kórsete alsa kerek. 3-ke 2 jaǵday bul. Bunda Shaxımbek nok edi. Bunda Shaxımbek именно usı matchtan, jigitler, звезда bolayın dep turıptı, sebebi onıń esabında toǵız kill bar. Eger oyın aqırına shekem jetip kele alsa, jetip bara alsa. Da, toǵız kill, Yasınıń otırısın qarań, jigitler. Mashinanı jarıp jiberiw menen, jigitler, usı jerde másele sheshiliwi múmkin. Al, 11 komanda, 32 igrok. Igroklar sanına keletin bolsaq, jigitler. Yarkiy igroklar. Isko tárepinen eki nok сразу. Keyingi karta ma? Keyingi karta, jigitler, 1 minutta tolıp qaladı ǵoy. Kartanı ashıp turǵan eken, olay bolmaydı ǵoy. Ele bar oynamız. Сразу toladı. Da, axa. Nok. Чё-то Yark qorqıp turǵan joq ǵoy heshteńeden. Oyın ashılıp tur ǵoy. Da, minus. 2-ge 3 jaǵdayda Yark. Isko Abay. И jáne bar bul jerde Yarkiy ruwxları. Jáne bir komandası. Safari, Ziko, Rinat, Xirosima, úsh kill komanda esabında. Shotnik, Kapitan, Kenzo, tórt kill. Ya, strim kartanı ashıp turım. Qalaysıńlar? Strim snayper ma? Bizler bolmaydı ǵoy ol. Furxan. Bul jaqta VCF Sport. Tak, VCF eSport igroklar, jigitler, aytıw oǵada qıyın. Kórdik keshegidey, именно tek eki karta bolsa, tap sol eki kartanı da VCF igroklar aldı. Tak, jigitler. O, ana, именно keshegi kúnniń oyını, keshegi kún VCF kúni desek te boladı. Jozaq Quralbay, qarapayım Qarekeń bul jerde. Viplan igroklar menen faytqa kirisken uqsaydı. Komanda esabında 3 kill. Vip. Da, bul jerde tek ǵana Eldos qalǵan. Da, jaqsı kill qıla alıptı Viplan igrokları. 9 kill. Biraq házirde bir ǵana igrok qalıptı. Al bul jaqta 13 klan igrokları da bar. ARK endi zonaǵa kiredi. Ya, birinshi oyın endi tawsılajaq, jigitler, bolǵanı ǵoy. Kesh basladı, jigitler, ulıwma. Meniń jaǵdayım úlgeriw qıyın. Bársheńizden keshirim sorayman, jigitler. Tak, kesh baslandı búgin strim. Kúnde, kúnde kesh, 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 kesh baslanıp atır, jigitler. Da, jaqın arada hámmesi ornı-ornına qoyıladı. Quday qálese, jigitler. Barlıǵı ornına túsedi jaqın arada. Az ǵana qalıp turıptı. Bunda 13 klan igrokları qarapayım Qarekeńge qarsı. MG, Sancho, ARK da bar, VIP klan igrokları da bar. Tak, 701, Nala, qız bala igrokımız Sunset, VG igroka Phantom. Da, VG Phantom, jigitler, bilesizler, Virus Gaming kapitanı. Da, qoldan kelgenshe, jigitler. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, endi kelip atqan. Da, 13:37, Qarapayım Qarekeń igrokları hám de 13 jigitler. Da, bir ózi ǵana keldi, Shotnik. Máselen, bir granata menen de sheshiwi múmkin degen menen, ózi ózine sheshilip ketti, jigitler, Shotnik. Parod qılıp qoydı. Rasimge al, Rasimge al. Tak, Shotnik. Shotnikte jaǵday jaqsı emes. Bir ózi qaldı. Bul jaqta ARK kiyatırıptı, jigitler. ARK, ARKdan qorqıw kerek. Kórdik ǵoy Esko menen Abaydıń tandemin, jigitler. Bilmeymen, jigitler. Usınan keyin bola ma? Da, boladı, jigitler. Assalawma áleykum bárshege. Wa áleykum assalam. Endi beretken bárshege assalawma áleykum, jigitler. Muhammed Amori, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Tak, usınan keyin bola ma? Boladı. Nege 100 qoyıp 150-den túspeydi? Пока, пока. Tak. Ay, Eldos. Átteń, Zora da óldi. Esko da zonaǵa kiriwge háreket. Da, jigitler. 140, 150-den túsedi. Nege túspeydi? 60, 70 evrokqa qalǵannan keyin, jigitler, faytqa kirisiw kerek. Nala bul jerde qız bala igrokımız tórt kill. Kúsheyip ketken ǵoy Nala. Davay, jigitler, qollap otıramız. 13:37 bar ma? Da, bar, jigitler, 13:37 igroklar házirde. Tak, qarapayım Qarekeń. 13. Tak, Quralbay házirde komanda esabında tórt kill. Bularda altı komanda, 16 igrok qalıwda kartamızda. Altı komanda, 13 igrok bizde. Beka. Bitak. Esko. Чё за Nala qutırıp atır ǵoy bizde, jigitler. Qız bala igrokımız bes kill házirde. Oyındı usı jerde toqtattı. Kalibri de nok. Sunset. Da, zonaǵa kiriw kerek. Da, epledi. Zonada kim bar bizde, jigitler? Yarkiy igrokları hárdayımǵıday zonanı sezinip jaqsı oynaydı. Safari, Zikko, Rinat, Xirosima házirde komanda kapitanı. Minus. Da. Al, joqarıda bolsa, jigitler, bizde VCF, RK menen birge. RKda úsh igrok, al VCFte tórt igrok. Aqırǵı kúnlerde bir neshe márte toqnasıp otırıptı. Birde VCF paydasına, birde RK paydasına, jigitler, sheshilip otırıptı. VCF, VCRK. Bunda hesh qaysısı igrokımız da zonada emes. Degen menen polностью, jigitler, múmkinshilik bar. VCF. Furqan. Izinen Psix ketti. Tak, Buamay Jasik qaldı. Mında Buada háreket, Jasikte de háreket. Furqan. Furqanda birinshi qádem. Mında aljastı sál ǵana bolsa hám da, sál ǵana emes. Bir talay aljastı. Tak. Tak, Bo qaldı, jigitler, bul jerde. Jasik penen Psix te keliwde, 3-ke 3, kúshler teń. Sebebi Furkan nok bul jaqta. Ziko, Rinat, Safari. Al VCFte bolsa jigitler Psix, Jasik. Boda nok, al bir ózi qaldı jigitler. 3-ke 4 jaǵdayda ERK. ERK paydasın sheshiliwge jaqın. Bul jerde Psixtıń bir ózi ǵana qaldı. Jalǵız ózi Psix. Minus. Hesh qanday nok kórmedik ERKdan. ERK paydasına jigitler. 11 kill menen Rinat, Hiroshima, Ziko, Safari. 11 kill esabı menen ERKda top 1 jigitler. Búgingi birinshi oyınımızda ERK paydasına, ERK World igroklar paydasına. Rinat, Hiroshima, Ziko, Safari. Al ekinshi orında Jasik, Bo, Furkan, Psix, tak, eki kill. Tak, úshinshi orında Phantom, Sunset, Nala, Kalibri. 11 kill. Úshinshi orında. Tak, jigitlerimiz, tórtinshi orında 1337, Qarapayım Qarekeń menen birge bes kill. BKda birew, Quralbayda ekew, Qońırda nol, Karloda ekew. Tak, besinshi orında jigitler 13 klan igrokları, 13 esport. Komanda esabında altı kill, Simple'da nol, Kenzoda tórtew, Shotnikte ekew. Komanda esabında bolsa jigitler altı kill. ERK Always jáne bir komandası top 6-da tórt kill. Iskodan úshew, Abaydan birew. Al MG bolsa top 7-de tórt kill komanda esabında. Segizinshi orında VIP klan igrokları. VIP Qanlıkólden 10 kill. Jaman emes. Toǵızınshı orında bolsa Egzi alıp ketken eki kill menen. NKS, no killer. Sleep. Tak, eki killsiz uyıqlamaymız degen komanda 10-orında. Tórt kill. Tak, 11-orında nol kill. 12-orında Team of Hunters, bes kill. 13-orında bir kill Jagadan. Tak, 14-orında qarap, 13 esport jáne bir komandası. Tórt kill. 15-orında bolsa tórt kill. Team of Hunters bizi. Sunset Fari, Nurpo, Cezar, content maker Cezar bar jigitler bul jerde Team of Hunters igrok. Cezar, PUBG M deseńizler jigitler shıǵadı YouTube'tan. Akela, Tilewmurat, Xiyar Qarekeń, nol kill. 17-orında bolsa jigitler bes kill. Tak, 18-orında eki kill, Hasime Shotnikten. Al 19-orında úsh kill. Jan-jaqtan júrgen igroklar. 20-orında Terrordan bir kill. 21-orında jigitlerimiz Qarapayım Qarekeń, bir kill. Tak, 22-orında bolsa nol, 23-orında nol, 24-orında nol, 25-orında bolsa jigitler KK klan igrokları nol kill. Besinshi-orında bolsa jigitler, kúndegidey desek te boladı, qapılǵanda jigitler eki kúnnen bir, birinshi oyında ERK kúnde qapılǵanda jigitler bir márte bolsa hám top 1-de ERK komandası alıp turıptı. Молодец. Tak, 11 kill. ERK Always komandası top 1. Shaqımbek eń kóp kill qıla alǵan igrok, toǵız kill. VIP klan igrokı TRX eń jaqsı igrok. ERK Always igrokı Rinat eń aqırı killdi alıp berdi, jigitler. Komandası házirde top 1. Birinshi oyınımız tawsıldı. Tak, tayınbız ba, jigitler, ekinshi oyınǵa? Tak. Go, jigitler, Miramar bizde. Davay, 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 jigitler. Hesh kim joq ǵoy. Qáne, oynaymız ba? Ili bolmasa, tawısamız, jigitler. A, barmız ba? Kórmey atırmız ǵoy, jigitler. Tek ǵana Batır Jiyenbaev bar ma bizde? Alo? Kettim onda. Tak, jigitler, Miramar kartası. Davay, 80 layk, jigitler. Da? Aw. Da, jigitler, lobby bar. Lobby Prag bizde. Так, jigitler, ID taslayjaqpan. Assalawma áleykum, bratan. Assalawma áleykum, Karama, bratan degen zat ol, musılman. Ayırdıń ǵoy sen. Tak. Jigitler. Davay, aktiv bolamız. Qollap otıramız. 90 layk bolmasa, jigitler, lobby joq, programma joq. Go, jigitler, 90 layk. Davay, jigitler, qollap otıramız. Jaqında turnir qılamız. Skoro. Bitta bolsın, zor bolsın dep, jigitler. Kettik. Zor qılıp ótkizeyik usı matchtı. Go, jigitler, 90 layk qılıp taslayıqshı. Boldı, arjaǵına hesh zat soramayman sizlerden. Davay, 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 jigitler. 90 layk qılıp taslayıq, qáne. Davay, jigitler, 90 layk. Go! Последний karta ma? Bilmeymen, jigitler. Qanday, qaysı karta eken? Aqırǵı karta ma? Ya prag azanǵa deyin bola ma, jigitler? Qollap otıramız. Do konca boladı, jigitler. Sizler qollasańızlar. Kettik, go! Basıń, basıń, jigitler. Бля, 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 бля. Так, jigitler, davay, 90 layk qılıp taslayıq. Qollamasa, вообще так, jigitler, желание mende hám bolmaydı eken. Qızıq ta bolmaydı, jigitler. Praktika. Чёткий qılıp ótkizeyik. Kirdik qoy, jigitler. 100 adam srazı bolıp qalasız. Qayda 100 layk? Хотя 100 layk joq qoy, jigitler. Davay, jigitler, toǵız layk qaldı. Kettik, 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 kettik. Iy, men taslayjaqpan, jigitler. Kettik, kettik, davay. Insane, bolmaydı ol. Oybay, deydi. Tak. Tak, jigitler. Da, ózińizge baylanıslı ǵoy, jigitler. Eger strimde 500 layk jıynalatın bolsa bar ǵoy, jigitler. Hár bir matchqa RP qoyaman. Házirde hesh zat joq, biraq ta, biraq, jigitler. Tak. Mına, уже 69 игрок bizde. Da, bizde Enix. Tak, MG. RK Wolves bar bizde. Tak, jigitler. Tak, jigitler, именно prakımızda tek erkekpen deytin jigitler, mujik komandlar barlıǵı. Shetten kirgen komandlardıń barlıǵı joq. Taslaymız, jigitler, именно. Ne oyın kerek, Geek Club? Bizlerde erkek komandalar qaladı da. Zero. Sen qaysı komandanıń ekenińnen bilip otırman ǵoy men. Как раз YouTube'tan da blok qılamın seni. Tak, jigitler. Xa-xa-xa. Zamat и Hamdamov. Biziń qara spisokqa kirdińler ǵoy. Onday balalardı umıtpayman ǵoy men. Da, jigitler, baslandı. Bárshege áwmet. Давай, jigitler, qollap otıramız. Házirde Prag, ekinshi oyın, Miramar kartası. All friends, subscribe to my channel. Tak. Taram, tam, tam, tam. Tak, oyınımız baslandı. Ekinshi karta bul. Tak. Bir márte bolsın, zor bolsın dep, как bizde. Qayaqlarda fight? NKS klan igrokları. Oyınshı 37. KR. Tema Fanters bar. Love igrokları bar. JTM bar. Vibe bar. Tak, jigitler. Full tegis birdey qalıp zorǵa oynasańızlar, erteń turnirde jaqsı nátiyje именно ózińizden boladı. Guess Quick, Sames, yana Medved, Sola Perfect. Tak. Vibe, Dealer. Memento Mori, JTM Graf, Vis Itachi. Vis Itachi jigitler házirde. Minus. Qaysı komandalarda fight? Anda NKS Quick bir ózi. Alıp beriwge háreket etemiz. Da kórgen joq. Shaqa kórgen bolıw kerek edi ǵoy. Reflex, Enix igrokları. Da, bizde de qayerde fight bolıwı múmkin? Sunset. Biz bilemiz Sunsette tınısh turmaytın igroklar eken. Seaza, Sunset, Fari. Da, Ena Medved hám de Sameske baratırıptı. Sunset, Fari. Fight. Da basshıqta. Jigitler qarapayım qaraytın igroklarına. И Shakımbek. 37-ten. Fight. И Sunset bul jerde nok. Da, top igroklarımız toqnasıwları. Házirde Fari. Da, Fari bul jaqta Seaza baqlap berdi. Kaverde turıp berdi. Fari ushın. Tak. Da, Medved bir ózine qıyın. Komandalasları bar ma? Yaq, jigitler, bir neshe komanda usı jerde. Hesh kim járdem bere almaydı Medvedke. Bir ózi. Bir ózi gúresedi. Medved ta, jigitler, podarka emes. Evil not Elon Yuroka bul, Medved. Da, joqarıda da bir neshe igroklar bar, baqlaw kerek, Medved. Seaza, Zaksoy, Fari úshewi birden kirip keliwde. Sunset te bar joqarıda. Noga Sunset. Da, уже Fari epledi. Negativ. Tak. Fari. Killshottı qarań, jigitler. Qız bala igroklarımızdıń da ózinde killshot bar ǵoy. И ещё, jigitler, joqarıda jáne qız bala igroklarımız bar sostavında. Birew emes, eki dana, jigitler. Qızlarımızdıń da ornı bar. И jaqında qutlasaq, jaqında qutlıp qalsaq, qosaq ta boladı, jigitler, qutlıqlap qalsaq ta. Pragımızda qız bala igroklarımız da bar. Jaqında ещё qız balalarımızdıń bayramı. Aura, Insane, Nilu, Mercy, NKS, Hamid, Enix. Bizde Team of Hunters bar bul jaqta. Kimdi ápereyin, jigitler? Ápersańız. TikTok. Da Insane Seza tárepinen salıp qaldı. Jolda. Bul jaqta jigitler basqa komanda. Da, ózińiz basıw kerek. Mercy nok. NKS Raxat tárepinen. Bul jaqta Hamid salıp qaldı, jigitler. Sebebi bul jerde túsinbewshilikler bar. Birge bir komanda menen fight qılıp atırıppız dep oylap atırıptı. Degen menen bul jerde tórt komanda bar. NX, Team of Hunters, NKS 13, jigitler. Da, úshewi ǵana eken. Da, bul jerde odan aldın ekewi minus boldı. Biz de aljasıp kettik bular jaylasıwına qarap. Bir, eki, úsh, da, tórt komanda ǵoy, jigitler. NKS, NX, Team of Hunters. NKS. Так. Mercy. Zaksoy. Cezaylı, Sunset. Fari. Cezaydan úshew, Zaksoydan bir kill. NX-qa. Jáne bir komanda bolıw kerek. Da, eki nok NX-te. Ceza nok ózleri. Házirde 13 klan igrokları. Fight qılıp atqan joq, tolıǵı menen. Shaxa, bir dana. Da, full minus. Team of Hunters edi bul jigitler, Team of Hunters. NX igroklardı minus qılıwda, Fari turǵızıwǵa júgirip atırıptı. Bul jaqta Ceza menen Sunset. Jigitler, qanday? Сразу juwap, ya? Сразу juwap. Cezadan. Ceza уже jańa ǵana nok bolıp atqan igrokımız edi. 19 komanda, 64 igrok bizde. 13 penen Team of Hunters qaldı. Ceza. Fight. Úyistirip atırıptı. Mercyge qarap. Ceza nok, Nilo kirip barıwda. Bul jaqta Aura baqlawda. Da, jigitler, jaqınnan fight kóremiz. Eki qarsılas komandalarda bir neshe qız bala igroklarımız bar ishinde. Mine, Nilo. Bunda fightta ózleri júrisip berejaq birinshi bolıp. Aura. Bul da qız bala igrokımız, jigitler. Kibersportımızda qızlardıń da óz ornı bar. Nilo. 13 klan igroka. Kúndelikli aktiv, jigitler, qızlarımızdı da. Qızlarımız da. Ilham, War Smoker, чё за Team of Hunters? Exe, ol jaqta fight, jigitler. 18 komanda, 60 igrok. Tak. PK'da. HP. 13 klan igrokları. I qarsı, jigitler, 13 penen Team of Hunters. I bul jaqta Team of Hunters pe 13. Qaysısı qay jaqta, jigitler? Da, jańa ǵana da Team of Hunters pe 13 klan igrokları fightqa kirisip atqan edi. Bul jerden úzip, bul jaqta alıp berdik. Mercy minus. Da, bul jerde, jigitler, uzaq waqıt dawam etetini anıq. Fightlardıń. Bul jaqta Aura ǵana qaldı, bir ózi. Full squadqa qarsı. Nilodı turǵıza ala ma? Yaq. Bir ózi. Jigitler ózi ushın hár dayımǵıday squadqa qarsı ózin kórsetiw kerek. Óziniń waqtı bar, qashan kórsetetin, jigitler. Aha, Aura. Nok, Sunset. Qız bala igrokımız, jigitler. Da. Da, jigitler, qurı. Bosqa berip qoymaydı, qıyınshılıq beredi. Óziniń kúshin kórsete aladı qız bala igroklarımız. Ramazan, наша команда играет. Да, наш, это. Izbahar ma? Bar bol, Ramazan. Jigitler, bárshege assalawma áleykum, endi kirip kiyatqan. Qollap otıramız. Bul jerde Extra Action Game, Qaraqalpaqstan kibersportında qollaw ushın jigitler. Igroklarımızdı, ózimizdiń qaraqalpaq jigitlerin qollaw ushın ashılǵan kanal. Tak, Var Smoker, Ilham, Hanzo. 17 komanda, 56 igrok. Da, sulıw oyın kórsetip atır ǵoy igroklarımız, asıqpay. Mında bul jaqta Egze. Tak. Bul jerde jáne jigitler. Al, basqa jaqta jigitler. Tema Panthers 13 faytqa kirisken edi. Bul jaqta jáne, al, jigitler, jańa jaqta Tema Panthers jeńdi. Al, bul jaqta ne? 3-ke 4 jaǵday. Jáne Tema Panthers 13 igrokları toqnasıwı. Bul faytta qaysı komanda jeńip shıǵadı? Bizge qızıq jaǵday. Jáne kimler bar? Kartalarımızda VCF full. Ele faytqa kirispedi dep oylaymız. Tak, negativ, Egze Levinxo. Da, fayt. Alıp kóreyik, qáne, Egze igrokları. 4 kill. Leader of Mafia, Tigerge qarsı, negativ. Da, házirde Levinxo nok jaǵdayında. Asamuddin Qurbanbaev. Nik qanday, nik? Kiktan ZB boldıq ǵoy deydi, axa. Bálkim ózińiz ashıń klubı, axa. Asamuddin, sen maǵan nikińdi ayt. Nege kik bolǵanıńdı aytıp beremen. Sebebi kik bolatqan именно ózim. Личный igroklarda, личный komanda, maǵan jaqpaytın komanda igrokların kik bolatqan. Именно sol komanda júrseń, siz hám óspeysiz. Отвечаю, я говорю. Так, Tomi. Да, уже восстановление, уже jigitler ózlerine kelip aldı. Egzerkler, o, qanday. Tomiden jigitler. SKS penen qanday paydalanıwda. K, Omakim, K. Ayttım ǵoy, Asamuddin. Именно K igrokları kirmeydi progımızǵa. Asamuddin, tegińdi ózgert, basqa nikpen kir, пожалуйста, oyna. Sen ózińniń oynawıń haqqıń bar. Именно K komandası kirmeydi. KXZ-dan kirip atır edim. Maǵan qızıq emes. Именно K degen nikten kiresiz, kirmeysiz. Jigitler. Levinxo. Tomi, Vero, Xomshik, Levinxo. KXZ, брат, nege kik bolıp atırsız? KXZ bolsa, ol jerde kire beriń. Men именно K-nı kik qıldım buǵan, jigitler. Aytpayman, jigitler, onı. Именно ózleri kelip soraydı, sol gezde aytaman. Da, bir talay zatlar aytıp jibersem, уже montajlap jiberedi da, jigitler, bilesizler ǵoy. Kóp shuqılaytın, именно qaraqalpaqta kóp onday. Sol ushın jigitler qollawǵa shaqıraman. Sonday kóp shuqılaytın komandalarda kóp bolıppan. Aytıp otırman ǵoy, jigitler, prakalarımızda mujik, erkekpen degen komandalar oynaydı. Asamuddin, o klanǵa bilmey qalıp barıp qoyǵan shıǵarsıń. Ne, bul jaqta K igrokları kirmeydi buǵan. Именно KXZ joq, a. KXZ-ǵa hesh nem joq. Sizlerdi tanımayman da. Usı waqıtqa deyin oynap júrsiz. Heshteńe de utqan joqpan sizlerdi. Bul jerde Egza, jigitler. Faytta. Shettep birew kik bolıp atır, anaw, mınaw, лишний gáp aytsa, jigitler. Ne qılmańlar. Óytip qosılıp ketpeń. Egza. Tomi, Xomshik. Sebebin aytpayman, óziń klan liderińnen sora. Последний karta ma, jigitler, sizler qollap otırsańızlar boladı. Nege bolmasqa eken? 13 komanda, 41 igrok bizde. Taktik. Qanday oyın bolıp atır ǵoy, jigitler, bizde. Tomi. Xomshik bizde. Так. Чё-то Vero kórinbey atır ǵoy bizde. A, чё, jigitler. Qaptaldan. Házir faytqa kirisedi Vero dep otır edik. Háreket joq Veroda. Tiger. Veroda internet joq sıyaqlı, jigitler. Tomi. Aha. Aytpayman, TikTok time. Sen de zıǵılıp júrseń adam. Так, bizde 13 komanda qaray turaq. Так, exit olmay. TikTok time. Ózimnen kelip shıǵar, a? Да, exit. Exit чё-то formada emes, sir. Xomshik. 13:37 bizde. 13 komanda, 38 игрок. Siyasat, siyasat qay jaqtan dossıń sen? Mında bul jerde fayt uzaq sozılatuǵın uqsaydı. Так. Уже minus uqsaydı. 13:37 Konor bar ma? Da. Bar bolıw kerek. Házir kórsem, jigitler. Yana Sigma, Popo, 13:37. Beka bar, jigitler, bizde. 13:37 игрокlarına sorap atqanlar. Konor da bar bizde, jigitler. Konor mında házirde nok qılıp atırıptı Poponı. RS игрокlar menen faytta házirde. Aha, RS, bálkim 13:37. Da, Kovalskiy menen jigitler ARK igrokları faytta. Basqa jaqta tak onı da alıp berip háreket etemiz. Da, RS. 1337, Konor nok. Jaman ketti ǵoy RS bizde. Nok. Beka. Al, bul jaqta jigitler. Jáne komandalası bolıw kerek. FPS, da, Rufat házirde. Ya, Beka menen faytqa kirisiwde. Da, wa. Da, 1337 bizde házirde. Óz killerin aldı. FPS Rufat. RK, Rinat, RK OG igroklarınan. Házirde, tak, jigitler, birinshi oyınımızda RK komandasın top 1 kórip edik. Tak, ekinshi oyında 12 komanda, 28 igrok qaldı. Kimler bar? Kóremiz, RK, Rinat qayerge shekem bara aladı? Mına bul jaqta 95, Egzi bar bizde, Begzat ta bar komanda, VCF igroklar menen birge. NKS igroka, MF Hunters bar. Tak, nok bular. VCF, jáne jigitler. Jasik, Burxan, Nokos, Psix, Psixtan tórt kill. Da, toǵız komanda, 14 igrok. Kartamızda. Karta oǵada kishkene. Team of Hunters 95 region bizde. Da, oyın ortasınan qosılǵanday bolıp ketti ǵoy bular. RBK. Tornado, region. Da, regiondı kopiyalap alǵan ǵoy bular. Kopiya, kopiya bolıp shıǵıp ketken ǵoy, ekewi ǵoy bular. Tak. Jetim Graf, Momento Mori bizde. Kartamız qaldı. VCF. Da, Furǵan házirde minus. Kovalskiy. FS. Tak, ARC igroklar menen birge faytqa kirisedi házirde. Kovalskiy bir ózi. Ay. Ay, zıńǵıttıń jasları qoyıp. Tak, Kovalskiy. War Smoker, Álixan bizde altı kill. Komanda esabında. Tak, kimler bar? Tornado. Region, Region. Jigitler, qolaysız jaǵday, bul jerden jigitler kim jarıp óte aladı? Sol qızıq bolıp turıptı. FS. Moa. Minus, bir qansha jigitler komandalar izbe-iz minus boldı. Egze bar. Kovalskiy. Game of Hunters. 95 klan igrokları. 24, besinshi hám de 19-igroklar. RBK Tornado. Qısıw taktikası desek te boladı. Bunda Álixan epledi. War Smoker aylanıp kelemen degenshe. Bunda 95. Egze. Álixan. Álixan da epledi. Ay, kettiń-aw. Bunda epledi Region. Davay, jigitler, qollap otıramız. Al. Region. Anda epledi. War Smoker de uzaqqa ketpegen bolsa kerek. Da, internetińnen degen jer ǵoy. War Smoker ne boldı? Da, epledi. Indiyskiy fayt boldı ǵoy ol, jigitler. Jasik, VCF, VC Jasik. Da, VCF, VC Egze degen jigitler. Sharshadıq. Da, Xomshik. Jasiktiń bir ózi desek te boladı, psix házirde altı kill menen kill qılıp, biraq nok jaǵdayında. Eki komanda. Da, Jasik penen Xomshik ǵana qaldı. Xomshik, ha, Vassal birge bir jaǵdayda. Почти. Jasik hám de Xomshik. Xomshik. Kimdi? Egizden topqa deyin jigitler bizde házirde. Tak, jigitler, bizde Exit'ten top 1, Huero bes kill, Tommy'den úsh kill, Xomshikten besew, Living Hood'dan birew. Eki komanda esabında, jigitler. Exit'ten top 1, ekinshi kartamızda 14 kill menen. Al ekinshi orında bolsa VCF komandası igrokları 10 kill. Aldınǵı oyınımızda hám, jigitler, kórdik, VCF Esports. Tak, ekinshi orında, házirde jáne ekinshi orında, jigitler, VCF Esports. Jasikten ekew, Nukustan birew, Furqannan nol, Psixtan jetew. Da, prakta, jigitler, ózimizdiń qaraqalpaq prakımızda da topqa kiriwdiń ózi de qıyın, oǵada. 10 kill, VCF keshegi kúnniń ózi, tolıǵı menen VCF Esport kúni desek te boladı. Только top 1-de VCF ózine aldı. Keshegi kúnde 13-37 igrokları top 3-te házirde 9 kill. Beka, Konordan 4, 4, tak, 8 kill, Kovalskiyden 1. Tak, tórtinshi orında, jigitler, Team of Hunters. Smoker besew, Ilham úshew, Hanzo 1, Samuray 0. Tak, Team of Hunters 9 kill komanda esabında. 95, VCF, Tornado, как, 3 kill. Besinshi orında komandamızda. Altınshı orında 3 kill, jetinshi orında 6 kill. Segizinshi orında jigitlerimiz. Tak, 9 kill, 10 emes. Toǵızınshı orında Yarkov 5 klan igrokları 6 kill jáne de. Aldınǵı oyınımızda birinshi orın kórdik Yarkov igroklarınan. Al 10-orında VCF Esports как 0 kill. Da, Viction topta kóremiz. Tak, 11-orında da qızlarımız da bar. Qızlarımız sıyla, jigitler. Tak, Bosstan eki kill bolǵanı. 12-orında 0. 13-orında Temur Fantasy ruwxları, Sunset, Fuari, Zakso, Ceza. Da, Ceza men Zaksoydan jaqsı tandem kórdik, Fuari men Sunset te járdem berip júrdi, qurı júrmedi. 13-orında Temur Hunters, 10 kill. 11 kill da, Sunset te bar eken. 14-orında KHZ klonirovkaları, bir kill. Da, 15-orında 13 klonirovkaları, eki kill. Da, 16-orında 0, 17-orında RK klonirovkaları, 0. И mına usı sostav, jigitler, aldınǵı oyınımızda birinshi orın alǵan edi, házirde killsiz 17-orında qalıp ketken. Da, qıyın ǵoy, jigitler, pragta birinshi orın alıw. Topqa kiriw oǵada qıyın. 18-orında 13 klonirovkalar jáne eki, bir emes, eki ǵana qız bala igrogımız bar. И mına usı sostavtıń ishinde, jigitler. Kórip tursızlar ǵoy. Qanshelli qızıq jaǵdaylardı kórsetti bizge. Endi qızlarımız jaman. KK klonirovkalar 19-orında. Eki kill. Tak, Enex 20-orında bir kill. 21-orında 0, 22-orında KR, tak, 1337, NKS eki kill. 23-orında Exa, JTM, qarapayım klonirovkalar eki kill. 24-orında bir kill Saskapadan, 25-orında usı jigitler qarapayım Qarekeń. Bir kill, ol da bolsa Quralbaydan. Da, именно ózimniń klanımnıń jigitleri 25-orında júripti ǵoy. Tak, birinshi orında bolsa Exa klonirovkaları. 14 kill. Psix, eń kóp kill qıla alǵan igrok, jeti kill. Exa Tomi, Exa igroki, eń jaqsı igrok. Al, Xlomchik bolsa eń aqırı killdi alıp berdi. Da, aqırında qızıq fayt boldı, Jasik penen birge bir jaǵdayda usı Xlomchik jeńip shıqtı ǵoy. Assalawma áleykum, Murat, qalaysız, amansız ba? Jumıs arqası strim kórmedi. Sharshamań, millionǵa jetiń. Biz podderjka. Keshe kirdim. Keshe kún kiredim ba? Indiyskiy fayt asattı. Tak, jigitler. Ha. Da, jigitler, baslamız ba? Tayınbız ba, ne? Tak, jigitler, kettik. Jigitler, qollamaǵanlar bar ma? Qoyıp, ne qılıp keteyik, qollap keteyik. Давай, jigitler, 130 qılıp jibereyik, á? И потом сразу taslap jiberemiz, jigitler. Mende tayın turıptı. Tak, jigitler, qollaw joq, ulıwma nol bolıp turmız ǵoy. Aydi, aydi, aydi. Давай, qollap keteyik. Хотя бы layk basıp keteyik, jigitler. Otırmız ǵoy qurı. Ne kerek ol qurı otırǵanı, jigitler? Da, отвечаю, jigitler. 500 layk bolsın, hár bir matchqa RP qoyıp beremen, jigitler. 500 layk bolsa, именно búgin bolmasa hám, qashan strim waqtında 500 layk bolsa, sol kúngi match ushın, jigitler, hár bir match ushın bir RPdan, jigitler, hár bir oyın ushın bir RPdan qoyıp beremen, jigitler. Da, sonıń ushın, jigitler, qollap, házirden baslap поддержка bolıw kerek, aytıw kerek jaqınlarıńızǵa, jigitler. Da, именно qaraqalpaq striminde hám, qaraqalpaq prakımızda hám, jigitler. Давай, RP qoyayıq, jigitler, hár bir match ushın. Búgin bolmasa, erteń bolsa bolar, jigitler. Waqtında baslaymız strimdi, qollaymız. Da, 500 layk bolsa, hár bir match ushın, jigitler, RP qoyıladı. Sol ushın házirden qollaymız, jigitler, motordı, давай. Sol ushın, jigitler, давай kótereyik, давай dep, jigitler, priz kótereyik. Priz summasın kóteremiz. Go, aydi, jigitler, tayın tur ǵoy. Bizde úshinshi prak. Давай, 130 házirde. Aydi soray beredi eken ǵoy bular. Birinshi qollaw boladı ǵoy, jigitler, odan keyin boladı ǵoy aydi. Давай, Erangel. Sherangel kartası bizde. Da, jigitler. Joq, layk. Layk joq, jigitler. Qollaw joq. VCF sila, и prak baslanǵannan keyin kóremiz házir VCF sila. Так, ekinshi orında kiyatırıptı házirde. Так, jigitler. Давай, давай, давай. Qollaw joq ǵoy, layk joq ǵoy, jigitler. 130 layk qılıp jibereyik. Wádeńde tur, free. Layk bas, davay, jigitler. Da, wádem turaman. 500 layk bolsa, jigitler, hár bir match ushın ARP qoyıp beremen. Qashan strimde 500 layk boladı, jigitler? Ne boldı, stranger? Go, jigitler, layk basamız, qollap ketemiz. Davay, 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 jigitler. Bekzat. Так, komanda bolıw kerek pa? Tegi birdey emes jerlerge barıp otıra beriń, tura beriń, jigitler. Shárt emes onday. Davay, jigitler, qollaymız. Layk basıp otırayıq, jigitler. Так, сразу ID parol taslayjaqpan. Da, 500 layk qashan boladı, jigitler, pragımızda? Sol gezde hár bir match ushın ARP qoyıp beremen, jigitler. Házir júrmedińler ma, pragta qatnasıp, ARP alıp, á? Nókis. Да, сыйла нахуй. Да, toqtamaymız ǵoy, jigitler. Qoldan kelgenshe qılıp atırmız. Jumıslar bolsa hám, jigitler, sharshasaq ta qılıp atırmız. Davay, jigitler, 140 ta qılıp jibereyik, oǵıraq. Aktiv bar ǵoy, jigitler. Kótereyik, davay. Davay, 140, jigitler. Davay, дальше. Kettik, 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 jigitler. 140 layk, сразу. Prizovoy bolsa solo qıl. Yaq, solo emes, MVP. Házirde igroklarımız, máselen, bir igrok bolsa hám basqası da IDǵa kerek degendey, jigitler. Igroklarımız, komandalar ózleri kelisip alıp atırıptı. Kettik, kettik, jigitler. 140 layk qılamız, ya? Davay, kettik. Davay, 150, jigitler. Дальше basamız. Kettik, jigitler. Bir kóterip alayıq aktivti. Go! Go, jigitler, 150 qılıp jibereyik, jigitler. Да, скоро turnir, jigitler, именно pragımızda aktivsizler, именно aktivsizler ǵoy, jigitler. Sol gezde sizlerdiń aktivligińiz ushın, jigitler, jeńillikler bar. Shetten именно скоро turnir. Kettik, jigitler, 150 layk сразу. Go! Да, jigitler, aktiv kótereyik, bolmaydı ǵoy mına otırıs, jigitler. Go, jigitler, 150 layk, layk, сразу ashıp beremiz. И prag, jigitler, bizde Extraction Game. Squad oynat, komanda ishinde eń kóp kill qılǵan adamǵa bir ARP salıp beremen, axa. Davay, jigitler, 150 layk. Anda ID parol tayın tur ǵoy, mine otırıppan ǵoy, jigitler, ha, pragta. Kettik, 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 kettik. Ha, baspaǵanlar bar ǵoy, jigitler, bizde. Kórip turıppan ǵoy. Давай, давай, давay, jigitler. Yaq, 160 demeymen, jigitler, 150. Boldı, qadaldıq. Davay, kettik, jigitler. Kettik, kettik, davay. Yaqshı, jaqın, biraq kórip otırıń shárt emes, qollap ketseńizler boldı. Qollap otırǵanlar, jigitler, raxmet. Yaq, jigitler, imonda meni qollap umıtpań dep atırman, jigitler. Da, sizlerge ózińizge jaqsı ǵoy, máselen, aktivti kóterip alayıq. Skoro kóteremiz ǵoy, polnıy. 500 layk, máselen, strimde kúnine 500 layktan jıynap tursaq, jigitler, men sizlerge kúnine hár bir match ushın ARP qoyıp beremen, jigitler. Bul turnir вообще так basqa tema, jigitler. Abdu, brat, qoy, endi basa. Choxa, чё там? Davay, jigitler, bir dana. Davay, qollayıq, jigitler. Da, qızıq bolsın deymen da, jigitler. Chyotkий rekke shıqsın, i basqa da jigitler, basqa da eldegiler bizlerdi kórsin, qaraqalpaq nerdukların kórsin dep atırman, jigitler. Qollamasaq nege kerek, jigitler? Biraq, именно ózimizdiń qaraqalpaq kibernerdukları ǵoy, jigitler, barlıǵı. 154 bolmadı nikogda. Tınısh, Úmit. Da, tınısh ǵoy. Bizde jaqsı ǵoy bári, jigitler. Tak. Skoro turnir de boladı. Go, jigitler. Go, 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 go. Layktan go qılıń, jigitler. Qáne, kóreyik. Reakciya kóreyik sizlerden. Da, jigitler, ID parol, mine, berejaqpan, qara. Toqtań, boldı, jazbań, jigitler. Hesh zat jazbań, házir kóre almay qalasızlar ózińiz. Boldı, toqtań, jigitler. Mine, taslap attım, jigitler, serьёзно. Hesh zat jazbay turıń. 1 minutta tolıp qaladı, jigitler, házir qarap turıń, mine. Da, boldı, kórdim, jigitler. Toqtadıńlar ma? Toqta! Toqta dese toqtamaydı ǵoy, jigitler. Oy, toqtań deymen, jigitler. Ma, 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 ID parol, jigitler, taslayjaqpan ǵoy. Godıń arasında joq bolıp keteyin dep turıptı ID parol. Kettik. Da, qızıq boladı, jigitler. Karta tas saldı. Da, YouTubeqa ID parol tas salındı dep aytıldı. Da, YouTubedaǵılar menen tolıp qaladı házir. Kettik, ha, jigitler. Чё там, stranger? Okey. Qayaqqa asıǵıp atsıń? 95, onday emes edi ǵoy. 95, onday emes edi ǵoy, jigitler. Da, jigitler, именно 34, уже 41 na tolıwdı qara. 46, 52, 57, da, именно Telegramǵa taslap úlgermedim. Taslamadım, jigitler, даже. 64 уже. Tak. 64, 68. Yuroklarımız aǵıp keldi. 72. 74. Da, TikTokqa salmadım, jigitler. Assalawma áleykum, Abdiya, dostım, qalaysıń? Jaqsı? Bratan, qalay? Aman ba? Tayson, bratan. Hámme strimge áwmet, молодец, basa sharshama, raxmet, jigitler. Da. Extra Action Game YouTube kanalında, jigitler. Stream, Qaraqalpaqsha Prag. Skoro, jigitler. Уже ashıq emes, registraciya degen menen ashıladı degen menen de, как намёк taslap qoyapmız. Al, endi Telegram kanalǵa taslayman, jigitler. Endi aǵıw endi boladı. 86, уже 1 minut bolǵan joq, nikogda, jigitler. 87. Giroklarımız aktiv. Raxmet, jigitler, qollawlarıńız ushın, jigitler. Barlıǵı sizlerdiń arqańızda. Bárin bizler birgemiz, bul sizlerdiń kanalıńız. Biraq sizlerdiki, jigitler. Barlıǵı sizler menen bizlerdiń arqamızda, jigitler. Birgemiz ǵoy. Tak, bizde úshinshi karta, jigitler, Extraction Game kanalında. Prag. Qaraqalpaq kibersport, jigitler. Kóteremiz, davay. VCF, KK, Team of Hunters, Qarapayım Qarekeń. VCF, tak, endi, bro, 1337, 95 klan igrokları, ERK Wolves bizde. Mına birinshi oyınımızda, jigitler, ERKdan top kórdik, ekinshi oyında Exedan top kórdik. Tak, KHZ bizde, VG versus Gaming, KR Qaraqalpaq, KR Qaraqalpaq, da, KR, KR, tak, kóp bizde, jigitler, bir-birine uqsaytın komandalar. Sebebi barlıǵı qaraqalpaq, sırttan kelgende, jigitler, basqa jaqqa turnirge barǵan kezde. Именно bizdiń qaraqalpaqtıń kelgenin biliw kerek, jigitler. Uqsas, uqsasın bir-birine. Toǵızınshı stadiya ekinshi, eki ya úshinshi kek qalan. Hesh kimdi kek bolmay, jigitler. Уже 100 adam boldı, báribir de. Ornalasa almaysızlar. Múmkin emes ol. Tak, bizde, jigitler, kórdik. Tak, jigitler, bizde baslandı. Prag, úshinshi karta, jigitler. Kek qılıp jiber, hesh kim kek bolmaydı, jigitler, arqayın bola berińler. Tak. Báribir jayǵasa almaysızlar. Igroklardıń qanshelli pát penen tolıwın kórdińler ǵoy. Tak, ketiw kerek, ketiw kerek, ketiw kerek, ketiw kerek, ketiw kerek. Davay, jigitler, dálshe basamız layklardı. Qollap ketemiz. Davay, kettik. Tak. Da, miymanlar, jigitler, tórge deyin ótip ketipti ǵoy, mına óltenen ne istep júrsizler? Чё за? Da, otıra bersin. Ashıq kewil, keń peyil xalıqpız ǵoy, jigitler. Náwilden, jigitler, otıra bersin. Tak, tak, úsh, tórt, tórt. Bizde, jigitler. Da, baslandı, jigitler, bárshege úmit. Tak. Da, 25 komanda, 100 igrok bizde. Tak, biziń komandamız benen bir kim kirgimiz keledi, biraq hár jerge túsip qalıp, bir slot iyeley almadıq. Sodan keyin turnir bolsa qatısarmız dep kirmey júrmiz. Boldı, boldı, bratan. Kóriń, aytıp, formadan shıǵıp ketpeń. Biraq, bilesizler ǵoy, jigitler, bratan, hámmege birdey ǵoy qaǵıyda. Arasında atıńızdı umıtıp ketpeyik. Registraciya ashılıp ketse, aldın oynamaǵan bolsańızlar, turnir ushın pulı kóterilip ketedi sizler ushın. Da, basqa da komandalar bar. Razı bolsańızlar. Júre beriń, bratan. Лишний nem joq ǵoy. Degen men pravilanı aytıp qoyatın. Bir-eki ret kirip qoyıwıńız kerek, хотя бы. Da, sizlerdi adam, basqalar kórmey atırıptı, sol ushın basqalar aytadı maǵan erteń. Da, bulardan da нормальный summa alıwıń kerekseń ǵoy dep. Da, именно pragımızda aktiv bolǵanlar ǵana turnir ushın jeńillikke iye boladı. Biraq лишний сомнением joq. Bratva komandasına ózim bratanlarım ǵoy. Da, RK qoldawlı. Pro Crash, Isko, Alep Babor, RK qoldawlı. Ya, 25 komanda, 94 igrok bizde. Da, Levinxo nok, Vera da nok. Da, qarsılası. Aliyev Babur. Bul jeri. 25 komanda, 91 igrok. Kartamızda házirde. Da, Xuamshik bar. Ya, Shoxa, qoysa, Shahzat. Boladı, ózim kiremiz, bazar joq. Boldı, boldı, bratan. Túsindim ǵoy. Shahzat, qoyshı, Shahzat. Mında endi jazsań, jaz, óshir júr. Diyada kosoy, bir zat, bir zat. Kosoyǵa barıp ayt ol gápti. Shahzat. Ketshi. Boldı, taysań, bratan. Da, чё за eki ońay. Tak, bizde. Qayda fight? Yandex, Jaga. KHZ, bro, region, tak. Kóreyik, jigitler, bul jerde ne jaǵday bolıp atırıptı. 95 klan igrokları. Jazıw onday zat nege, ıqlaslar. Tak. Kálke, aytısa beresizler, a? Birew-birewsiz negizi kótere almaydı, jigitler. 22 komanda, 66 igrok. Oyınǵa qaytayıq. Meniń itibarımdı tarta bermeń, jigitler. Tak. Mında region. Qalay jayǵasıwda? VG, Versus Gaming, KHZ, Sunshine. Da, Kiyarkoko. Da, Sunshine maǵan top 1 dep, jigitler, wáde berip edi. Nala. Twist. Koko. Чё за, блядь, kirip ketipsizler ǵoy. Da, Jaga, bul jaqta. PCF, CZ, Egza igroklar menen birge. Jaga, házirde ARC igroklarınan minusqa ushırawda. Tak, VCF Esports. Bunda Vechno topta. Házirde aqırǵı oyınlarda. Insane minus házirde. Ekonay eki kill, Kaso eki kill, RBK Tornado nol. Tak, há, jigitler, házirde Pochinki почти taza. Sigma. Bes barmaq. Quwırdaq, balıq quwırdaq de. Há, jiberip kórsek. XMS eken. Simple, Maman YouTube, tak. Bul jerde, jigitler, почти taza dep oylap shıǵıp barıwda. И taǵı. Mına alay. Fight kóremiz. VCF igroklarınan. Tak, Nala. Frezi, King, Sheyx. Xasin keliwde. Tak, Jako. 13:37, Konor. Pxan, Sigma. Tak. Bul jerde qaysı komandamız? Regionnan kóremiz oyın. Oyınshı klan igroklar menen birge. Tak, házirde bir ózi ǵana qaptı regionnan. Почти qarsısında full squad. Itachi, Kiyarkoko, Viz. Igrokları VCF. RBK, Kiyar Simple. Shotnik. Makaron, shashlik. Óltiresiz. 20 komanda, 54 igrok. Ústinde shotnik ústinde oyınshılardıń yurklarına qarsı. Ústinde. Tak, shotnik. Tak, qaytıp atqan joq. Qaytpa, boshqa qaytpa. Tak. Ento Shoxa Narkotik Team Euroka Ózbekstan klanı jigitler bul. Buyan Argon nok, i qarsılasında hám nok bar. Почти jigitler. Kúshler teń. Al bul jaqta Texnichniy 13 klan igrokları hám de Naraxat penen birge. Enkiyaspo, Nukas Kibersport. Tak. Tak, shotnik уже komandasları turǵızıp alıwǵa успеть ete aldı. Da, Raxat kirip keldi. Da, shotnik barıwda. KR Qaraqalpaq kapitanı. Da, kapitanı bar. Da, jigitler, kapitan menen Raxat jaqsı tandem qıla aldı. Degen menen, Narkotik Team igrokları. Jaqsı háreket, háreket dep, háreket dep, eki kill. Bir-biriniń ústine aldı. 16 komanda, 38 igrok bizde. VCF eSport, Nala, King, Sheyx, taǵı úsh kill bizde. Komanda esabında. VCF, Enix toqnasıwı bolıwı kútilmekte. USP joq. KR Qaraqalpaq penen birge, degen menen USP joq, bir ózi qalıwda. Joq. Da, Mercedesin jigitler zapravkalawda. Fight. Da, VG Fora. Da, Lobek, Momento Mori. 13 komanda, 31 igrok bizde. Uluǵbek. Так, jigitler. Uluǵbek. Kosoy, RBK. Mına bul jerde Kosoydıń bir ózi. Da, jigitler, prag oǵada kúshli bizde. Eroklarımız gúresiwde. Da, Uluǵbek. Tornado, eki ońay. Da, bizde Mametomari nok. Komandalaslar qayda, jigitler? Da, jigitler, pragqa kire almay qalǵanlar. Iltimas sizlerden, jigitler, qollap otırayıq. Kire almay qalǵanlar, kire almay qarap otırǵanlar, jigitler, biz birgemiz, kelińler. Da, házir sizler úlgeresizler. Basqalar qollap otıradı. Jer domalaq, biraq kishkentay ǵoy, jigitler. Budka bola ma? Sizler qáleseńizler, sizler qollap otırsańızlar boladı, jigitler. Qashan strimde, jigitler, qashan pragımızda 500 layk boladı, qollaysızlar. Sol gezde, jigitler, hár bir match ushın, jigitler, RP qoyıp beremen. Отвечаю, jigitler. Davay, kótereyik, jigitler. Aytamız jaqlarımızǵa. Qollap otıramız, jigitler. Siz de, jigitler, bir dawısqa iyesiz. Uluǵbek nok. RBK erokınan Tornado nok qıla aldı. Jaqsı oyınlar kórsete aldı bizge. Al, Farxanbek. Так, VG igroka. Hám de Momento Mori. Da. Sál shekineyin. Yaq, shekinbeymen dedi ǵoy. Da, почти 2-2 jaǵday. Da, birge bir desek, da, minus. Bir ózi qalǵan eken. Faramen, Momento Moridan, jigit. Jaqsı oyın kóre aldıq. RK erokları bizde, Follow Hero Sima. Qanday rotaciya ámelge asırıwda bizde? Safari, Ziko, Hirosima, Rinat. Da, Safariden eki kill bizde. Так, Hirosima bizde. Komanda kapitanı, Herkul biz klan igroklarına. Так. VCF eSport igrokı Boa jalǵız ǵana qalıptı. Bir neshe márte kórdik, jigitler, Herkul menen VCF eSport igroklarınıń toqnasıwın. Degen menen házirde Boa jalǵız ózi ǵana qalıptı. Bunda birinshi oyınımızǵa, jigitler, ARK, VCF eSport, bul jerde ARK jeńgen edi. Так, Tilewmurat bul jaqta bar. Komandalasıp turǵıza ala ma? Házir kóremiz. Jaq. Enta, Narkotik, Tiamirok, Shoxa bizde. Kiyar, Hamid. Davay, jigitler, qollaw joq ǵoy. Layk basıp otıramız. Qollap otıramız, jigitler. Da, budka. Qollasańızlar, jigitler, boladı budka. Quday qálese. Hamid, Shoxa, Sultan Macho bizde. Da, jigitler, atmen ǵoy, уже узбекский контент. Da, уже Qaraqalpaqstan igrokları qollawdı basladıq. Skoro. Так. Qaraqalpaqstan kibersportta, jigitler, ósip baslaydı. Siz benen, biz benen birge, jigitler, birge bolsaq ǵana kúsheyemiz bizler. Brat, Miramar basıp jibereyik. Bir márte keyin budka oynay beremiz. Aha. Oynaymız, jigitler, Quday qálese. Aha, segiz komanda, toǵız игрок bizde. Sultan Macho. A, King. Qalay toldı? Tesik, tesik mashina artınan tıǵıldıń ǵoy, Sultan Macho. Degen menen komandalası da bar. Full skladtıń aldında jalǵız ózi. Shoxa qarap beriw kerek. Sultan Macho menen Shoxa da, jigitler, подарок emes. Bilemiz, 95 klan igrokları. Full bizde. Tórt kill. Tórt kill ǵoy, jigitler, bizde. Sher, Miron, King. Da, Kripton eken, Miron emes. Sultan Macho bir ózi qıynaldı. Tak, Shoxa ne isley aladı bizde, jigitler? Ózbekstan klan igroka, Narkotik TM igroka. Full skladqa qarsı Shoxa bir ózi ne isley aladı? Da, áytewir, birewiniń basına barıp tiyedi sol. Shoxa aldıń qaray laqtıra bersin. Olar tórtew, sen birew. Da, уже Sher art jaǵınan ótip ketipti. Da, jigitler, bir adam tórt adamdı kontrol qılıp baqlaw oǵada qıyın. Mine, jigitler, sonıń ózinde Sherge ashıq berip turıptı. Bir qaptalı. Shoxa. Da, jaqsı rotaciya ámelge asırıp atırıptı. Da, ele hám ońǵa alıw kerek. Sher artınan keliwde. Da, Sherdi bayqaǵan joq Shoxa. Davay, jigitler, bir ózi. Da, átteń. Shoxa bir ózi de qıynaldı. Jeti komanda bizde, 17 igrok. Shoxan. 1337 igrokları. Konor, Paxan, tak. Paxan, tak, NX Reflex penen birge. 3-3 komanda esabında segiz kill házirde. Miramar, davay, Miramar, jigitler. Qollasańızlar ǵana boladı, jigitler, Miramar kartası. Kettik. Paxan bizde NX 95 jáne minus. Bunda jáne bir márte 95 klan igrokları jeńip shıǵa aldı. Al bul jaqta bolsa ERK klan igrokları full, Safariden tórt kill, altı komanda, 14 igrok bizde. 1337 de bar bul jaqta. Da, full kire alıptı degen menen Apon menen Konor qaldı. Kartamız simple. Simple, simple. Tak. ERK, bul jaqta qarapayım Qarekeńnen Jako qaldı, top ushın gúres. Da, kópten beri kórmedik. 25-orınlarda kórip júrmiz qarapayım Qarekeńdi. Tak, 95 penen jigitler VCF esport igroklarınıń toqnasıwı. Nala, qız bala igrokımız házirde nok. Degen menen kúshli qız bala igroklarımız salıstırmalı túrde, jigitler. Shef. Tak, bir taǵı bir igrokımız bolıw kerek. Na, tak, King. Da, BCF. Da, Jako bul jaqta qarap qoyayın, qareken. Так, минус уже. Da, Molotov qalay utıwda, Sheyx. 95 klan igroklarına qarsı VCF Esports, Sheyx, King. Bunda aqırǵı jaǵdaylarda, jigitler, VCF Esport igroklarınıń oyları ashılǵan sıyaqlı. Tınıq. Házirde King. Но. Da, уже минус. Sheyx granata bir igrogın. И Sherda basıp ala aldı. Al Nala bizde уже восстановление ózine kelip alǵan. King nok jaǵdayında. Qızbay igrogımız da óziniń járdemine keldi. Járdem usında. Так, tórt komanda, toǵız igrok bizde. Так, ERK Wolves, Safaridan tórt kill, komanda sonda bes kill. Bunda King jáne nok, VCF Esports. Ha. Так, Nalanıń bir ózi qalǵan sıyaqlı. Qalǵan igroklar zonada qaldı. Nalanıń ózi, jigitler, áreń úlgerdi. Tórt komanda kartamızda VCF Esports, ERK Wolves, 13.37, Simple hám de. Ózimizdiń milliy awqatlardan dúzilgen komanda desek te boladı, beshbarmaq. Sonday komandamız bar edi erterekte. Da, budka, jigitler, barlıǵı boladı. Úsh komanda bizde. 13.37. Komanda arqalı da eki komanda. Igroklar sanı azayta aldı. 1ge 3 jaǵday. ERKdan jáne bir márte top kóriwge jaqınbız. 13.37 igrokları. Igrokı desek te boladı. Bir ózi ǵana qaldı. Konor ne isley aladı? Jigitler, Konor jaqtan alıp bersek tolıq kórinedi degen. Tolıq kórinedi. Tak. Bir ózi. 13.37 igrokı. ERK, Ziko, Safari, Rinat. Tak, Safari nokladı, jigitler. ERKdan jáne bir márte top 1 kórdik. Da, óldi. Da, ERK Wolves klan igroklarınan. Házirde Safaride altı kill, komanda esabında jeti kill, Rinattan bir kill. Da, ERK Wolves házirde top. Birinshi oyınımızda MRK komandası top 1 alıp edi. Ekinshi oyında 13.37 igrokları. Koko, Beka, Konor, Apon, Zes. Tak, eki kill. 13.37 igroklarınan. Házirde úshinshi orında bolsa Eki kill, Beshbarmaq hám de Simpledan eki kill, eki komanda esabında eki kill. Tak, tórtinshi orında VCF Esports, altı kill, Sheftan tórtew. Tak, besinshi orında 95 klan igrokları, úsh kill menen top beste. Altınshı orında Qarapayım Qarekeń. Sál ǵana bolsa hám nátiyjesin jaqsılay aldı. Qarapayım Qarekeń tórt kill. Al, jetinshi orında Enix RS, как, toǵız kill. Al, segizinshi orında jeti kill. Tamasha tórtew, Shoqqana úshew. Al, toǵızınshı orında VG versus Gaming bar. Tak, Uluǵbek, Mamet Amori tórt kill, Bekzat nol. Tak, komanda esabında segiz kill. Toǵızınshı orın ushın jaqsı. Al, tak, 10-shı orında nol jigitlerimiz. 11-orında, tak, VCF, tak, Qarapayım Qarekeń jaǵan, tórt kill. Al, 12-orında RBK. Tak, tórt, úsh, eki, bir. Tak, 10 kill, 12-orın. Jigitlerimiz, tak, jaqsı. 13-orında 95 klan igrokları. Jáne eki kill regionnan. 14-orında Versus Gaming. Úsh kill komanda esabında. 15-orında KR, Qaraqalpaq, tak, tórt kill. 16-orında, tak, KR Bro igrokları, tak, bir kill. 17-orında CG, úsh kill. 18-orında, tak, jeti kill. Úsh klan igrokları. Tak, 19-orında jeti M klan igrokları, úsh kill komanda esabında. Killlar sanı VCF Esports. 20-orında nol. Yarkolbes jáne bir komandası. Tórt kill. Da, 22-orında RKK, eki kill. 23-orında Tema Frontiers, tórt kill. Что там, sezon ne boldı? Nelu, Zaksoy, Sunset ne boldı, jigitler? Ne yapıp júrsizler? Egze ne istep júripti? Egze aldın oyınımızda top oynay alǵan komanda, házirde bir kill. Da, usı jerde toqtatqan oyında 24-orında, 25-orında bolsa jáne Tema Frontiers igrokları aldınǵı oyınımızda bomba oyın kórsetken edi. Jaqsı qarsılıqlar, komanda qolap oyın bizge. Degen menen, jigitler, házirde RK komandası top 1. Tak. Tayınbız ba, jigitler? Keyingi oyın. Miramar kartası bizde. Tak, jigitler. Ебать. Tak. Желание bar ma, jigitler? Sharshap qalmadıńlar ma? Barsızlar ma? Чё там? Желание qalay olay, jigitler? Tak. Kóp, ortansa qoymas deydi. Quralbay. Так, jigitler. IC Disco, Disco Party, так. Так, dem alıp aldıńlar ma, jigitler? Miramar kartası. Сразу ashayın ba? Tayınbız ba, jigitler? Bootcamp или Miramar, jigitler? Давай, dawısqa qoyamız. Bootcamp, Miramar. Bootcamp, Miramar, jigitler. Что там? Так, jigitler. Да, jigitler, Miramar. Kettik. Miramar kartası bizde. Tınbay jiberemiz al. Da, jigitler. 01:02. 01:12 de júrippen. Mınday Miramarǵa, jigitler. Tak, tak, tak. A, ketti shoqa endi. Tak, jigitler, bizde Miramar emes, bootcamp jiberemiz. Da, saat sebebi, jigitler, 1 boldı. Uyıqlaw waqtı keldi. Kópshilik uyqıda. VG, VCF 1337, NKS, qarapayım Qarekeńnen bir neshe sostavlar kórip turmız. Samves, D4, NKK, Shaxımbek bar ózi, Team of Hunters ta bar. Tak. Terror, Ashirovich bar. Tak, 2 minut ǵana waqıt qaldı, jigitler. Bootcamp. Odan keyin tars, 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 bootcamp jiberemiz, jigitler. Al, reakciyasın kórsete almay júrgenler bar shıǵar, ya? Так. NKK. Да, Region nok bizde, bayqaǵanday. Miron. Mına, bul jerde Axilles. Tak. Óz killerin aldı. Tak, движение bir спортсменский, так. Mına, дальше oyında kóremiz. Phantom. VG, kapitana. Sunset, tema, Fanta, Shiroka. Да, bul jerde. Ha, birinshi kill. Al bul jaqta Qaraqalpaq. Minus. NKK tárepinen. 04 Paxan bul jerde. Nala, War Smoker. Qız bala kerek, jigitler. Да, ещё король, король deymiz. Королева, королевада shıqqan bizde, jigitler, bir qansha. Bootcampte. Qasri, ne islep júrsizler? 95 yurokları. Hajime, Kamkay, fuck. Ha, Jaga, bootcamptiń ishine kiriw kerek. NKK baydılar. Чё там, jaqsılap jayǵasıp alǵansızlar ǵoy. Sen degenmen mınanday jerden ryukzagiń kóriniw kerek ǵoy. Qaray tur. Paxan. Shak berme. Dem alma, baydılar. Да, 13 klana. Deva Fanters. Sunset, Quake. Да, bul jaqta Lobek. Да. Minus. 11 komanda, 15 игрок bizde. NKK. Átteń. Qolaysız jaǵdayda qaldı. Óz qáteń, óz obalıń. Enkiyas Quake. 13. HP Achilles. War Smoker, Jaga. Да, Jaga. Demo Fanteske qarsı fight. И bul jerde NKS ve 13 klan Yuroka. Eń jaqın fight именно usı jerde. Segiz komanda, 10 игрок, duo rejimde, jigitler, bizde. Bootcamp. Да, Jaga basqa jaqta. Fuck basqa jaqta. Quick basqa. Miron basqa. Nala menen War Smoker ǵana komandalas. Чё там, ne jańalıq sizlerde? Ey, ne islep júrsizler? Bootcamp. Bizde Sanxokta, Sanxok kartası oynalmaydı. Rush. Ay, tek Sanxok kartası qashan boladı? Именно bootcamp oynaǵan waqıtta boladı bizde. Ne islep júrsizler, Hajime? Так. War Smoker, Nala. Ha, давай, var smar. Smoker. Давай. Mına, usı jerdegi fight tawsılsa ǵana keyingi oyınımız baslanadı. Mına Alay tárepinen Miron. Endi shaqqan ǵoy. Fak tárepinen Jaga minus. Fakten qaldı Zaji. Úsh kill. Eki komanda desem de tórt kill. Da, bizde fak. Ay, ol jaqqa qaramay qoyıń, sizler именно bootcamptiń ishinde fighttı kórsetiń bizge. Boldı, именно usı jer tawsılsa boldı bizge. Da, birinshi komanda menen 45-komanda. Yoqlara fightqa kirisse boldı. Da, bizde boldı ǵoy, var smoker hám de Nala. Chempion bizde король и королева. Так, Naladan úsh kill, var smokerden bir kill. Boldı, jigitler, bootcamp taza. Faktor bizde minus. Молодец, jigitler. Ay, qayda 200, jigitler. Sizler ulıwma qollaw joq, ulıwma óldińler, jigitler, серьёзно. Biraq strimdi óshirsek te boladı. Degen menen. Так, bootcamp oyınlarımız qızıp atırıptı degen menen, jigitler, qollaw joq ǵoy. Ol qıza beredi ol. Давай, jigitler, da bar, basayıq. Qollap keteyik. Ha, tazadan kelgenler bar bizde. Bootcamp, bootcamp deysizler, qollamaysızlar. Давай, jigitler, 170 хотя. 170 emes, soǵan jaqınlayıq qáne, хотя, jigitler. Да, будка oynaymız, jigitler. Хотя, 168 jeter. Kettik.